La Sérane, une montagne qui a nom de femme. Une montagne qui est une femme secrète en ses replis, en ses toisons. Sur ses ongles de craie, l'amour foudroie. Elle s'est étendue sur la table du vent. Sa chevelure a pris racine. Ses mains creusent la craie. Des ombres la parcourent. Elle rejoint Cambrai, son nom de vent. Vrai lieu, à la croisée du jour, où le vieil ennemi, le temps, trébuche, allège son étreinte. Un siècle bas, ici, n'a plus d'écho. On parle ici un langage de pierre, plus d'écho que de lèvres, plus d'ombre que de proie. La peur y prend visage d'épervier, et le bonheur, la courbure du vent. Paysage comme une paume que lèche un mufle noir. Patrie de l'épervier, parage de l'outrance, un peuple nain pourtant s'acharne sous les pierres. Orage, nous t'aimons. Pour tes violences, ta crinière, la gorge gronde, il est soudain minuit. Celui qui souffre de raison, qui se dessèche autour des yeux et dont le cœur mincit, peut de la main toucher cette pierre. Sa froideur brûle, sa blancheur vibre. Elle désigne, à grands mots couverts, le chemin. Retourne-toi. Qui te suivait sur ce chemin de pierre et brusquement s'arrête, le souffle bas? Cheval ou spectre ou femme de brouillard? Quel geste tente un arbre déchaîné près de la passe rude? Marcher 3 jours, connu les passes, les vertiges, la fatigue, le goût du vent. Plus loin, toujours plus loin, l'air crie, la roche brûle. Sous sa toison, la montagne fendue enfante un cerf, un homme, une tempête. Coulée d'arbres. Fleuve feuillu pour l'ombre de l'oiseau. Tourner vers l'ombre, ne plus voir que l'œil du ciel entre les cils. Le village épouse le roc, en tire ruse et pâleur et rugueuse beauté. Le cri des femmes dans les cours frappe le ciel et se dilue. On garde dans les chambres un peu de ce soleil roué, mémoire pour l'hiver d'un plus immense feu, qui crisse et craque encore, parfois blesse une bouche imprudente, risquant alors un fin tison de sang. Ici, on cloue l'effraie, le chardon ou la rose. Ici, frappe le poing, la bête bronche. On affiche poison, vente ou massacre. Le bois montre ses veines comme une vieille main. Il s'amincit, plus lentement, de même mort.
Il écoutait la rumeur des ancêtres, leur dire taciturne. La maille s'est brisée soudain dans le soleil, la pierre luit, rien ne renoue le sang. On a depuis longtemps fermé du doigt les yeux, plié les linges, couché les cierges dans la cendre. La porte noire ouvre sur le silence. Lorsque cesse le pain, croissent la ronce et le sommeil des pierres. Ah, qu'une jeune main enfin ravive l'ordre et la saveur, et qu'un désir renoue la trace ancienne, et qu'un enfant de laine se retourne, disant « C'est ma maison, j'en pousserai la porte, et je verrai mon père et ma mère et le feu. » Pluie, vent, lumière traversent le berger transparent. Il épelle l'oiseau, il écoute son sang. Au lieu-dit l'ermitage, voici le nouveau-né, le mot prière. Approche avec prudence ces murailles, chausse de paille tes chevaux, et que les dieux te gardent des légendes. Le château veille au vide bleu. La vie s'acharne au revers de l'orage. Un feu patient le souffle aux voyageurs. Frappez de l'ongle, baissez la voix, entrez dans les provinces du désert. Chacun bâtit sa forteresse par la pierre contre le vent. Chacun souffle son feu ténu quand grogne l'ombre des montagnes. Chacun demeure et brûle sa prison. Village qui dormait, l'œil entrouvert comme des chats rusés, vous voyez tout, de l'épingle à l'étoile. Parage du cyprès pour la sieste et le vin. Sommeil très noir où ravage une robe. Petits enfants du désert, vous apprendrez d'autres routes, d'autres songes oubliés. Vous aurez des jeux de paille, d'autres feux, d'autres visages. Une race naîtra dans le dégoût, les larmes et le désir. Plus haute nudité du cœur et de la main. En un tel lieu seront croisés les mots de la promesse.